A cang cangmi le a cang lai dingmi kong kha tuchun caan ah hin Daniel cauk chungin ka hun chim lai. Asiahcun zei pawl dah a cang cang timi ka hun chim ta lai. Prophecy timi hi Laiholh in cun a cang lai dingmi biathlam kan ti lai cu ti biathlam te cun a hmaan deuh lai lo. Prophesize Pathian biakamnak a tling lai dingmi bia rak kam cangmi pawl hna kha an si. Cu chungin kan Bible ca chung kan Bible ca hi cheuli ah cheukhat hi cu bantuk lawngte cu si. A cang lai dingmi kong rak chimnak lawngte si. 27% chung i Bible ca hi zakhat chungah 27 hi cu lawngte cu si. Jesuh Khrih a chuak te lai, Messiah a chuak te lai, Bethlehem khua a chuak te lai, nu thiang chung a chuak te lai, a thi lai, a tho ṭhan te lai timi rak chim chungmi vialte hna bantuk khi zakhat chungah 27 a si kan Bible ah hin. Cu chungah zakhat cheuli a cheukhat a si tikah chapter pali na rel fatin te khi chapter pakhat cu cu kong cu si tinak si. Bible thiamsang hna nih Bible kha an vun kherh lai tikah zeidah si zeidah an hmuh ti si ahcun Bible ca chungin prophecy timi a cang lai dingmi rak chim chungmi hi 1800 hrawng um ti si. Jesuh Khrih hrimhrim nih hin amah hrimhrim nih Pathian biakam a tlintermi hi 300 leng a si cang. Cucaah Bible fimthiam hna nih an van zoh tikah Jesuh Khrih nunnak an van zoh tikah hin Pathian biakammi a tling lai dingmi a cang lai dingmi hi zakhat chungah 20 lawng aa duh cang. Zakhat chungah 80 hi cu Pathian bia hi a tling cang. Za za a tling cang. Pathian bia a lih kho lo, a palh kho lo ti kan hngalhnak cu hmailei i a cang lai dingmi a chimmi kha a tak in a cang dih. Cu chungah a cang a cangmi hna chungah tlawmpal ka hun chim lai maw? Thawngṭha ka luh hlan deuh tiah a cang cangmi Jesuh Khrih a ra lai timi hi Isaiah zong nih rak chim cang, rak chim cangmi kha a tling cang. Jesuh Khrih nih mi vialte an sualnak chung a khamh hna lai timi a tling cang. Cherry bell kong hei ti bantuk, cun i Bible an Bible an saltangnak kong hei ti bantuk rak chim cang Jeremiah te nih Isaiah te nih rak chim chungmi vialte kha a tling dih cang. Cun temple a rawk lai sak ṭhan a si lai timi kong vialte hna zong kha a tling dih cang. Cun Daniel chung tuchun kan tuchun ka chim dingmi kong zong hi a tling cangmi lawng te a si. Cun zeidah a tling lai, zeidah cang lai? Zeidah bau rih? Zakhat chungah 20 cu zeidah a si ti si ahcun a pakhatnak ah Jesuh Khrih rat ṭhannak kong hi a si. Jesuh Khrih nih a rat ṭhannak kong amah hrimhrim nih a chim. Biakam Hlun ah Zechariah dal hleidinak zong ah hmuh khawh a si, Matthai dal 20 dal dinak zong ah a si. Ka ra ṭhan lai tiah zultu hna kha fiang te a chimh hna. Lamkaltu pakhat pahra, biathlam pakhat pasarih zong ah hmuh khawh a si. Then rapture thianghlawr kong zong hi a cang rih lo, a cang lai dingmi kha a si. Thessalonian kuat khatnak dal linak kha rel u law cang hlei ruk cang hlei sarihnak kha thianghlawr kong kha nan hmuh lai. Cun tribulation zumtu hna nih hrem kan si lainak, harnak kan ton lainak hi a cang lai dingmi ah a si. Daniel dal kuanak seh, Matthai dal 27nak Jesuh hrimhrim nih a chim. Cun zumtu vialte hna kan thi lai i kan tho ṭhan te lainak kong zong kha chim chungmi rak si. Cun Jesuh Khrih hrim nih kum thongkhat millennials a uk lai timi kong zong hi a cang rih lomi thil ah a ummi a si. Kum thongkhat uk lai ti tikah spiritually maw thlarau lei zong a chim duhmi si kho men asiloah a tak in Jesuh Khrih a rak ṭum lai a uk lai timi zong kha a si kho men. Khi kong kha next ah ka chim ṭhan te lai, next thawngṭha chimnak caan ngeih tikah. Cun Israel mi vialte hna kha khuakip ramkip aa ṭhekmi vialte hna kha an rak kir ṭhan te lai i an ram ah Israel ram dirh a si ṭhan te lai timi zong kha a cang rih lomi a si. Israel ram hi atu lio hi thawngpang nan theih ko lai. Ramkip in Israel ram an kir thluahmah cang. Israel ram hi dirh ṭhan a si te tikah cun ramkip vialte i a zami vialte Bible an saltan ruangah Rom saltan ruangah a zami vialte hna nih an rak kir ṭhan dih tikah hin an rak kir ṭhan dih tikah cun caan donghnak aa nai cang ti kha kan hngalhnak a si te lai. A donghnak vawlei thar le van thar kong kha a si. Isaiah 20, Isaiah 46nak dal cang kunak kan hmuhmi cu Pathian nih hitin a ti hlanpi ah a rak ummi thil kha philh hlah u keimah lawnglawng Pathian ka si le keimah bantuk a dang Pathian ahohmanh an um lo kha hngal peng u a hramthawk tein a phi chuak zeidah a si te lai ti kha ka rak chim thil um ding kha a um hlanpi in ka rak chim ka tinhmi cu ka tlolh bal lai lo ka biakamnak a tling lai tiah a ti tuah ka tinhmi cu a dihlak in ka tuah lai tiah ralkap bu bawipa nih a ti bawipa mi cu thangṭhat ko seh hla kan rak sak bantukin Pathian bia biakam a tling Pathian bia cu a tling a tling hrimhrim lai zakhat chungah 80 a tling cang i 20 lawng aa duh tuchun caan ah Bible i hrawmṭi ding ka rak thimmi cu Daniel dal sarihnak 25 26nak kha ka hun rel lai. Daniel dal sarihnak chung kha ka chim lai. Keimah tu nih explain deuh ka tuah lai. Cang 25, cang 26nak kha Bible na ken ahcun van, van kau pa u law. Keimah nih ka hun rel ko lai. Inn nan ṭin tik khan Daniel pakhat, Daniel chapter 2 le Daniel chapter 2, Daniel chapter 7, Daniel chapter 8, chapter 9 mah kha va rel te ula a kal ṭimi si mu. Daniel dal hnihnak, dal sarihnak, dal riatnak, dal kuanak kha inn nan ṭin tikah va rel ṭhan te u law tuni ka chimmi tampi nan fiang chinchin te lai. Cungnung bik kha zei zeihmanh ah a rel lo i cungnung bik mithiang hna kha a hrem hna lai. Antichrist kong a chimmi ka si. Lawlessness, Antichrist, Jesuh Khrih, Khrih ral a dotu pa kong a chimmi si. Cungnung bik kha zei rel lai lo, Pathian zei rel lai lo, cungnung bik mithiang hna, mithiang hna timi cu Pathian mi hna kha a kan chim duhmi si. Pathian nih mi hna kha a hrem hna lai. An biaknak phung a si tawnmi caan le phung hna kha thlen aa timh hna lai i mithiang hna cu a kut chungah kum thum le a cheu an um lai. Cun biaceihnak kha a hun um lai i amah cu a bawinak kha chuh a si lai i a donghnak ahcun hrawh a si lai i hlonh a si lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih sunparnak co ko seh. Daniel nih Daniel dal sarihnak chungah hin mang langhnak a hmuh. Langhnak a hmuh, langhnak a hmuhmi ah hin sahrang phun li a hmuh hna. Sahrang phun li a hmuh hna. Cun Daniel dal hnihnak hin Nebuchadnezzar, Nebuchadnezzar Babylon siangpahrang pa nih mang a manh ve. Cu an mang cu a kalṭimi a si. Mang a manh tikah dal hnihnak ka hun chim ta lai. Daniel dal hnihnak ah Nebuchadnezzar nih mang a manh tikah a mang kha a ṭih tuk. Ramchung mifim vialte auh dih hna sihmanhsehlaw ahohmanh nih an let kho lo. A mang kha a chim duh hna lo. Mang ka manhmi ka chim u law a sullam ka let piak u, ka chim u a ti hna. Ahohmanh nih an chim kho lo. Daniel pakhat lawng nih a chimh khawh. Cun Daniel i dal sarihnak ah langhnak a hmuh ve i cu langhnak ah cun sahrang phun li a hmuh hna. A phun khatnak a hmuhmi cu hihi a si. Chiandeih bantuk mu mupi thla a neimi sarang sahrang kha a hmuh. Verse linak kha Daniel dal sarihnak verse linak ah a chimmi cu a hmasa bik cu chiandeih bantuk a si nain mupi thla bantuk a nei. Ka hei zoh i ka hei zoh ahcun a thla cu an phawi i vawlei cung an vawlei cun an vun cawi i minung bantuk a ke pahnih in an dirter. Cun amah cu minung lungthin zong kha an pek a ti. Lion with wings of an eagle. Daniel has a dream. He has he saw four beasts, four beasts in his dream, and this is I'm going to explain what are the meaning of this beast. A pakhatnak a hmuhmi cu chiandeih bantuk a si. A pahnihnak ah a vun hmuhmi cu vom bantuk a si i A ka ah ki pathum a ngei. Verse nganak kha ka hun rel lai. A pahnihnak ka hmuh ṭhan i vom bantuk a si. Ui ṭhut in a ṭhu i a ka ah hnakruh pathum aa seh. Amah cu nawlpek a si i tho tuah, na duh tawk in sa cu ei tuah, ti a si. A pahnihnak a hmuhmi cu vom bantuk kha a si. A pathumnak ah a pathumnak a hmuhmi cu pawlai bantuk kha a si i thla pali a ngei i lu pali a nei. Pawlai he aa lomi sahrang a si i a keng ah va thla pali a nei i hi sahrang hi lu pali a nei i siangpahrang nawlngeihnak kha pek a si. Hihi hi bantuk khi a hmuhmi cu a si. Leopard with four wings and four heads. A donghnak ah a hmuhmi cu ṭih a nung ngaingaimi, a ṭhawng hringhranmi sahrang a chim thiam lo. Zei bantuk sahrang dah si ti a chim thiam lo. Ka hmuh i cu sahrang cu ki hra a nei ee ti. A ha cu thir an si i a tin cu dar an si. Zeizong vialte kha a khai hna i a ei hna i a tangmi paoh cu a lamh hna. Amah hlan i a rak ummi sahrang hna pakhat hmanh he khan an i lo lo. Zeicahtiah amah cu ki pahra a nei ee a ti. Daniel nih hi sahrang, sahrang pali kha a hmuh hna. Pumh lio ahcun kan cell phone van off ko hna selaw tha tuk hna. Pali, sahrang pali a hmuh hna. Hihi an si. Hi sahrang pali hna a van hmuh dih le cangka a hun hmuh rimi cu biaceihnak bawi ṭhutdan kha a hmuh. Biaceih dingmi bawi ṭhutdan pi kha biaceihnak hmun Pathian le bawi ṭhutdan pi kha a hun hmuh. Cu Pathian nih bia a ceih hna kha a hmuh. Cun a hun hmuh rihmi cu mi fapa vancung in a hun rat kha a vun hmuh. A rang tuk i a timi cu mi fapa a hun rat kha a hmuh. Jesuh Khrih kha a hun, a hun hmuhmi kha a si. Ka hun kal rih ko lai. Hi sarang pali hna nih an langhter duhmi cu hihi a si. Daniel pasarihnak chung khan fiangte khan a hun chim. A pakhatnak ah hi sahrang nih a langhter duhmi cu chiandeih bantuk mupi thla a neimi cu Babylon pennak kha a si. Babylon pennak kha a hmuhsak duhmi a si. Babylon timi Babylon pennak a hmanthlak hrimhrim khi chiandeih thla a neimi ṭazeih khan anmah ṭazeih a si. Cu nih zeidah a langhter duh si ahcun a ral chiandeih bantuk ral a ṭhatnak le thla a neihmi a khunrannak kha a langhter duhmi a si. Jeremiah 29 nak zong hihi hmuh a si. Atu hi Oscar US ram ah minthang pu Oscar an i peknak khi hi hi bantuk hmanthlak hi an langhter ve cu. Bible nawl kan i cawn an ti i. A pahnihnak ah vom bantuk a si i a ka hnakruh pathum aa sehmi nih a langhter duhmi cu Medo Persia pennak kha a langhter duhmi a si. Siangpahrang Cyrus pennak kha a langhter duhmi a si. Vom bantuk nih a langhter duhmi cu a pennak kha duhsah tein a kauhter chin, a kauhter chin i a ṭhawnnak kha a langhter duhmi a si. Persia nih Babylon cu a tei a uk. A tei hnu ah Lydia Empire timi a pawngkam a pawngkam i pennak zong kha a va chu rih. Mah hnu ah Egypt pennak zong kha a va chu dih. Cu vialte cu Persia nih a rak uk. Cu hnu in a van hmuh rihmi sahrang nih a langhter duhmi cu hi a si. Pawlai bantuk thla pali lu pali a neimi nih a langhter duhmi cu Greek Empire kha a langhter duhmi a si. Alexander the Great kha a langhter duhmi a si. Kannih siangkai high school kaimi nih cun Alexander the Great kong, Greek kong, Rome kong kan cawng dih. High school ah hin cawn dih si. A langhter duhmi cu khakha Alexander the Great le Greek Empire kha a langhter duhmi a si. Bible, Bible hi Malakhi le Mathai karlak hi kum 400 aa hla. Cu chung khin Pathian nih zeihmanh rian ṭuan lo ti kha mi tampi nih khin mi an zumh. A fiangmi cu Pathian nih rian a ṭuan ko. Pathian a cawlcang ko. A cang lai dingmi zong a rak chim chung cang. Cu kum 400 chung ah mah vialte an cang. A donghnak pahnih an cang, a cangmi cu an si. Greek nih Persia nih ram a uk, Persia dih in Greek nih uk. Cu a palinak sahrang kong hi a cangmi cu si. A palinak sahrang cu ṭih a nung hringhranmi, a ṭhawng hringhranmi, a ha thir, a tin ah dar a simi sahrang ki pahra ngeimi nih a langhter duhmi cu Rome Empire ka si, Rome pennak kha. Jesuh Khrih chan ahcun Rome nih vawleicung an rak uk. Hi vialte nak hin Rome cu a let in a ṭhawng deuh. Rom nih cun Greek pennak zong a tei, Persia pennak zong a tei, Babylon pennak zong a tei, Egypt zong a tei, a tei dih hna. Rom nih kum saupi vawlei uk. Cucaah Roman Catholic kan timi zong khi hitin a chuahnak si. Rome pennak chungah Catholic timi vawlei tinak a si maw vawlei pumpi tinak a si. Vawleicung biaknak ti khin Rome nih vawleicung biaknak kan ser lai timi lei a rak chuakmi khi a si. Hi ka bia van kir ṭhan ta a pathumnak sahrang ki pali a ngeimi thla pali a ngeimi lu pali a ngeimi na langhter duhmi cu Alexander the Great Alexander siangpahrang pa a ṭhawnnak a thilti khawhnak a langhter duhmi si. Cun Alexander the Great a thih hnuah amah ralbawi pawl hna pali nih a ram kha ram li an cheu. Cucu a langhter duhmi a si. Alexander the Great hi Alexander kong le tu Greek kong le Roman kong hi kanmah zumtu nih cu kan theih a biapi tukmi a si. Zeicahtiah kan Bible hi Greek holh in ṭial a si cu, Biakam Thar hi Greek holh in ṭial a si. Cun Rome Rome uk lio ah Jesuh Khrih hi a chuak. Zei ruang dah kan Bible Greek Greek holh in ṭial a si ti si ahcun Alexander nih hin ram a tei tikah hin an nun Greek nunphung le Greek holh a cawnter dih hna a teimi ram paoh kha an duhduh lo zong a cawnter dih hna. Alexander hi kum no te si kum 20 a si a siangpahrang a si kum 12 chung ral atu vawleicung atu Asia ram India tiang khi a va lak. Sihmanhsehlaw ral tuknak ah amah tu kha a ralbawi pawl in thah assassinate an tuah. Cu a pennak vialte cu amah holh le nunphung in a nunter a rak nunter dih hna. Cun Rome nih vawleicung an uk tikah zeidah an tuah ti si cu an phaknak paoh ah hin lam an ser dih. Cucaah Jesuh Khrih chan ah Paul te pawl, Peter te pawl nih khin Rome ralkap nih lam an rak ser ciami cungah hlan va chim cu khatlei kam i cu Bawipa nih lam rak ser ding a hman ve hna. Rome ralkap vialte lakin Rome ralkap pawl hi thiamnak tam bik a ngeimi an si tiah historian pawl nih an ti. Zeicahtiah cun Rome ralkap a simi cu lamser an thiam, cun innsak an thiam. Atu Europe inn kan sak ning hna zong hi Roman architect kan ti lai cu Rome inn rak sak ning in maw cheukhat nih an chimmi cu biakinn kan sak ning pungsan zong hi Rome architecture a rak rami si an ti. Khi tluk khin influence kha vawlei cung an rak ngei. A ṭhawng hringhranmi sahrang tah khawh a si lomi, a dang saram tah khawh a si lomi sahrang nih a langhter duh rihmi cu Rome nih mi an thah dan hna, mi an ti dan hna, ṭih a nunnak zong kha a langhter duhmi kha a si. Daniel nih a hmuh chungmi vialte kha cu sahrang pali a hmuh chungmi vialte cu a cang dih cang. A luan ciami kum thong hnih a cang dih cang. Cun Daniel nih hi sahrang a palinak in a van hmuh rihmi cu zeidah si ti si cun a panganak bantuk a simi cu hi ki hra chung hin sahrang ṭih a nung tukmi ki hra a neimi chung ki khat a chuak i te cu ki khat nih cun cu vialte cu a tei ṭhan dih hna i siangpahrang pathum kha a tei ṭhan hna i amah cu a hlan nakin ṭih a nung deuh a ti. Cu ki pakhat nih cun vawlei cung hi a uk lai i Pathian mi vialte hna tana ka hun relmi ka si cang. Pathian mi vialte hna a hrem hna lai. Ningcang loin phunglam a ser lai. Pathian mi vialte hna hlan aa zuam lai ti kha a hun si cang. Cucu a cang cuahmahmi a cang lai dingmi kong cu a si. Hihi Rom dal hnihnak he khan Daniel dal hnihnak le dal sarihnak aa khahnak kha ka hun langhter duhmi si. Daniel dal sarihnak dal hnihnak ahcun hi Nebuchadnezzar na khan hi bantuk milem nganpi a hmuh. A lu nih a langhter duhmi cu Babylon Babylon uknak pennak a langhter duh. A pahnihnak cu Persia pennak, a pathumnak Greek, a donghnak cu Rome kha a langhter duhmi a si. Cu hna pinlei khin ki pakhat ki hra ngeimi chung ki pakhat a chuak lai a ti. Cucu a cang lai dingmi kong a hun chimmi kha a si. Cucu zei si kan van zoh hna la pakhatnak ah ki phra chung ki pakhat a chuak lai i siangpahrang pathumnak a tei hna lai. Cu nih cun Pathian kha zei ah a rel lai lo. Cu nih cun Pathian ni kha a hrem hna lai. An biaknak phung vialte a hrawh dih lai. A thlen dih lai. Pathian mi hna kha a kut chungah kum thum le cheu an um lai. Cun biaceihnak a hun um lai i amah cu a bawi sinak a chuh a si lai i hrawh a si lai i hlonh a si lai ti kha a hun ti. Antichrist kan, kan, kan timi Khrih ral a simi kha hun chim duhmi si. Mi hi hi biathlam dal ruknak siseh dal hlei thumnak he khan a hun kal ti kho. Antichrist kan timi cu zei si ti kha biakam thar lei in kan van zoh hman hna lai. Johan kuatkhatnak dal hnihnak cang hleiriatnak cu zeidah chim ti si ahcun caan donghnak cu atu hi a si. Khrih ral kha a ra lio i atu ahhin Khrih ral tampi an chuak cang. Cucaah caan donghnak cu atu hi a si cang ti kha kan hngalh a ti. Cun Thessalonian dal hnihnak a kuat hnihnak dal hnihnak cang thumnak ahohmanh i hlenter hlah u, zeicahtiah cu ni cu donghnak ral thawhnak a phan a phan hlan le hell kal ding a simi miṭhalo pa a chuah hlan ahcun a phan lai lo a ti. Cun biathlam dal ruknak ah a timi cu teitu nih teitu teitu nih tei awk ah aa thawhmi aa thawh bantuk in cu pa nih cun aa rak thawh lai e a ti. Pathian bia hi ka chim cang bantukin aa tling tu sahrang Daniel a chim chungmi phun li cu a tling cang i pakhat cu cu kong cu a si, a tling lai dingmi kong. Zeitindah a si ahcun zumtu nangmah le keimah nih zeitindah kan ralrin lai, zeitindah kan nun lai timi a donghnak ka van chim ka duh. Ka van chim hlan deuh te ah Antichrist timi tam deuh zong ka chim ṭhan te lai i next next ah zei dah si ti si ahcun atu lio vawlei cung kan thil sining hi zoh hmanh u law, khua cuan cio hmanh u law, nu le pa hna, Israel kong a si ah khua van cuan hmanh u, kanmah Lai kong Laitlang kong si ah cuan hmanh u, cun atu lio kan fale kong hi ruat hmanh u, atu lio US cozah kong ruat hmanh u, atu lio US cozah nih a dirpimi equality timi a dirpimi kong ah hin kei cu ka ngaih a chia taktak. LGBTQ Q LGBTQ kong he a ka ruah ten ka ngaihchia tuk. Atu lio kan mino hna nih "What is a woman?" timi zong define khawh si ti lo. Have you guys ever seen they ask people what is a woman and they don't know how to like answer it? Zeidah nu si ti zong hi chim khawh si ti lo. Nu nih pa bantuk um, pa nih nu bantuk um timi a tam tuk cang. Atu lio ahcun nu le pa sualnak hi tangka fangkhat nakin a fawi deuh. Sualnak tuah hi meaning a nei lo. Sualnak hi kan sual tuk cang caah sualnak ka zeidah sual si ti zong hi kan thei ti lo. Cu chan ahcun kan um. Rian kan ṭuan tuk i kanmah Laimi lawng kan si lo. Rian kan ṭuan tuk ruangah innchungkhar philh dih cio a si. Pathian caan zong thlacamnak caan hmanh pek khawh lo caan ah kan phan cang. Vawlei ral a tam chin lengmang. 2020 ah zeitin mah tluk technology a sang cangmi ah COVID bantuk virus a chuak te lai ti hohmanh nih an ruat kho lo. Sihmanhsehlaw vawleicung million ah kan thah ko. COVID bantuk in a zual deuh khomi zawtnak a chuak kho timi hi atu cu kan i fiang cang. A chuak khomi si. Atu lio ah online in raldohnak a tam tuk. Cyber war an ti, online raldohnak a tam tuk. Ral timi hi tu cu meithal na kap lem ti lo cu internet in kan na do cang cu. Kiminak a tam tuk. Sipuazi kong i donak thil khi a tam tuk. Aho paoh nih nuclear bomb ngeih dih si cang. US a huami hin tam tuk. Nuclear puak selaw vutcaam ah kan aa cang dih lawng aa cang ding lawng te kan si. Kan vawlei zoh tikah a him lo timi hi fian khawh a si. Climate change an ti scientist pawl nih Zikhit tlangpi kha ti ah a cang thlum ah cang caah ti a tam chin lengmang i vawlei kha a pil chin lengmang timi hna hi a tam tuk cang tu hi. Gas motor motor kan mong cio tikah gas kha van a kai i kan vawlei ecology system hna tampi kan hrawh cang timi hi a tam tuk. Vawlei hi a him ti lo timi hi biaknak lei in siseh scientist lei khoika lei poh in hmuh khawh dih a si. Hi Bible nih fiang te a kan chimmi cu caan donghnak lei ah kan phan cang ti a si. Nizan nak tu ni hi caan donghnak kan i nai deuh, tu ni nak thaizing hi caan donghnak ah kan i nai deuh. Jesuh Khrih nih ka ra ṭhan lai tiah fiang tein a kan chimh. Bia kan kam. A si ahcun zumtu nangmah le keimah nih cu vialte thil kan theih, Pathian bia kan theih, zeitindah kan nun cang lai, zeitindah khua kan sak lai. Check check pahra tein ka hun ṭial. A pakhatnak ah hitihin nung hna usih tiah kan Khrihfabu zong thazaang kaan pek duhmi hna cu thaizing ah hin Jesuh Khrih a ra cang lai timi lungput in nung hna usih. Thaizing ah Jesuh Khrih he kan i tong cang lai. Cucaah i timtuah cang ning tiah lungput ngei hna usih. Thaizing Jesuh Khrih a ra cang lai timi lungput ngei hna usih. Nupi ṭhi tlangval pa nih a kan hngah. Jesuh Khrih cu nupi ṭhi tlangval pa a si. Nangmah le keimah monu a mo kan si. Jesuh Khrih ton awkah zeitluk in naa timtuah cang. Zinan rawn cia na si maw? Na zinan na check cang maw? Thaizing Jesuh Khrih ra cang a ra cang lai timi lungput in kan nupi le fale zong daw hna usih. Pathian rian zong ṭuan hna usih tiah sawm kan duh hna. A pahnihnak, Pathian bia ṭha tein rel hna usih law hngalh i zuam hna usih. Jesuh Khrih nih ka rat lai ah nal prophet Matthai dago dal dingnak nal prophet hlengtu tampi an ra te lai. Keimah min in hlengtu tampi an ra te lai te. Pathian bia na rel lo le na hngalh lo si ahcun mu thawngṭha chimtu pakhat nih kan chim in na zumh lai, pakhat nih an chim in na zumh lai, naa fiang lai lo. Zeidah a hmaan le hmaan lo na thleidang kho ti lai lo. Thawngṭha chimtu zong hi kan zum kan zum thlu hlah u. Kan chimmi biatak si maw ti hi ngai u, rel ve u. Kannih zumtu cu Bible kan rel lo tuk tikah pakhat pa pakhat pa a ra i prophet ka si ti a chimmi kan zumh, pakhat a ra i a chimmi kan zumh. Bible kha rel ve. Atu ka chimmi zong hi a hmaan maw hmaan lo ti nangmah na rel ve, hngal ve. Pastor vialte paruk kan si kan Khrihfabu kan chimmi hi patak a si maw ti kan ngaih piak u. A si lo ahcun na chimmi hmaan lo kha zong kan ti u. Pathian biatak a hngalmi si hna u sih. Rel lawng si loin hngal hna u sih tiah sawm kan duh hna. A pathumnak ah Pathian he a fekmi pehtlaihnak thlacam nun ngei hna u sih. Nifatin te Pathian he bia aa ruahmi, thla a cammi si hram hna u sih. A palinak ah Pathian rian fel tein le lungtho thanuam te ṭuan hna u sih. Mino upa zong ka timi hna cu kei cu rian Pathian rian ka ṭuan tikah kaa serious tuk e te kha ka ti hna. An lau pah. Jesuh Khrih Pathian rianṭuanmi pawl hi mu Khrihfa upa nan si ah EC member kan dihlak kan si ah Pathian rianṭuanmi hi hawi dang nakin a let in biaceih kan si te lai. James chung ka va rel hmanh u. Pathian rianṭuantu hi hawi dang nakin a let in biaceih kan si te lai. Biaceihnak ni ah Naa timtuah cang maw? Cucaah cu James chungah a timi cu cawnpiak hi i cuh hlah u, duh tuk hlah u ti cu. Zeicahtiah a hlei in biaceih na si lai ti si cu. Pathian nih bia kan ceih te lai hi Pathian rian kan ṭuanmi hi phawrhlawtnak salah seh mi le mi Naingan yi laihnak si hlah seh, a dingmi te Pathian rian ningcang te ṭuan hna usih. A panganak, biaceih caan donghnak biaceih lainak kong ruat bu tein nung hna usih. Aw keimah hi biaceih ka si lai. Caan donghnak ah Jesuh Khrih a ra ṭhan lai i bia a ka ceih lai. Ka nunning a zoh lai, ka zumhnak a zoh lai, cutin cun biaceih ka si lai timi kha ruat bu tein nung hna usih. Ahohmanh hi biaceihnak kan luat kho lo. Nunnak cauk kau si lai, biaceih na si lai, na min aa tel ma tel lo chimh na si lai. Biaceih ka si lai cucaah hitin bia chim ning law, hitin nung ning law, hitin thil tuah ning law a ṭha lai tiah khua ruat hna usih. A paruknak ah nulepa nih fale Pathian biatak an theih khawhnak ding ah zuam hna usih. Na fa nih na zumhnak ah hrawm kho lo. Nulepa hna, atu lio innchungkhar tling tein nan um, sihmanhsehlaw vanram ah tling lo nan si kho men dawh. Na fale ka fa hi a tling lai maw, ka nupi ka pasal a tling lai maw, ruat hna usih. Vanram ah kan tling lai maw ti ruat hna usih. Vanram ah kan tling te lai timi zumhnak in kan fale cawnpiak hna usih. Nu le va i daw usih. A pasarihnak Pathian thawngṭha aupi usih law Khrih tette si ve sih. Kan rianṭuannak ah Pathian bia chim hna usih. Kan innchungkhar Pathian bia chim ve hna usih. Kan hawile zeidang zeidang kong nakin Pathian kong ruah hna usih. A pariatnak Khrih ah puitling si i zuam usih. Kan zumhnak lei ah puitling si i zuam usih. Pum i peknak lei ah puitling si i zuam usih. Peknak lei ah, chaw peknak lei ah, thlacam lei ah, nun, nun sian lei ah Khrih ah puitling si i zuam usih. A pakuanak Khrih le Khrihfabu caah teima te i pumpe ko usih. A donghnak, dawtnak, zawnruahnak, zaangfahnak, velngeihnak, ṭhatnak tuah duhnak kha i nunpi usih. Tuchun caan ah nulepa hna sawm kan duh ko hna. Jesuh Khrih a ra ṭhan, a ra dengmang cang. Caan a dong dengmang cang. Caan a dong dengmang cang. Pathian bia tam tuk a tling cang. Tlawmte lawng a tling ding a tang. Khrihfa kan simi hi a min men maw kan si? Biatak ah dah kan nun timi hi i zoh hna usih law cutin cun nung hna usih tiah sawm kan duh hna. Cutin kan nun si ahcun Pathian kan ton tikah Jesuh Khrih vanrang a rak ṭum ṭhan tikah zumtu vial zumtu hmasa vialte thawhter kan si lai. Amah he ngaihchiatnak um ti lonak van van le vawlei thar ah amah he khua kan sa ṭi lai zungzal in. Cu kong cu ruat usih. ZBC ah Khrihfabu hla khi kan sa kan sa lengmang i nan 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 ngiat madik. Verse pali ummi paoh cu a donghnak khi Jesuh Khrih rat ṭhannak kong si lo le van le vawlei thar kong lawng te a chim lai. Kan Khrihfa hlabu vialte khi va zoh hmanh u law. Hla an rak ṭial tikah hla an ṭial tikah hitin an an ṭial. A pakhatnak ah Khrih thawngṭha kan chim maw ti an ṭial. Hla kan sakmi vialte khi Khrih thawngṭha sa lai va zoh hmanh law Jesuh Khrih kha a chorus si lo le a donghnak lei ah a tel peng lai. Cu a donghnak verse khi Jesuh Khrih rat ṭhannak khi a si peng lai. Zeicahtiah a si cun zumtu vialte nih hin Jesuh Khrih rat ṭhan lainak kha an i ngaih tuk. Lamkaltu chan lio zongah Jesuh Khrih rat ṭhan lainak an i ngei tuk. Jesuh Khrih kha lunglawm tein an hngah, nun an siang, an i daw. Hla kan sakmi vialte zong Jesuh Khrih rat ṭhan lainak kong hi a si. A donghnak verse si. Cucaah cun caan donghnak kan ruat tikah kan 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 ruat tikah hin i ngaih hna usih. Ngaihchiatnak um ti lonak hmun, thihnak um ti lonak hmun, Pa Pathian sin kan phak lainak hi i ngeih hna usih. Ningcang lo kan nun si ahcun kan sual ngaichih hna usih. Thaizing Jesuh Khrih ra cang lai timi lungput in nung hna usih law Pathian rian ṭuan hna usih tiah tuchun caan ah sawm kan duh hna. Pathian bia kan i hrawmmi amah nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.